Alois Sangwenyi igomenyete aiga ang'ene skuru ya Gasabakwa ase subrogation ya Nywere ekenyoro kia Maragia Marani ward ase igo chienga ang'e saa 9 nanyorete simi ng'e transformer ngurusugwera ekero naminyoka gocha omanyene nacha nanyorete transformer ya Rusi unsere yatagoirwa kere gento bono egento kere nse na chiboxes pieces chire nse iga igo yagenda so abanto aba babere bagotokorera iga korwa maega abare abanto abang'eni sana babwate juice ebaba bakorire estima eberi maragoba saa moja estima ekogenda ewiki eye engima bono yachagete yaera rero estima ekogenda saa moja mpaka ang'e saa 5 yairana yagenda saa moja saa 2 mpaka ang'e saa 6 yairana ewiki yaerie so tati ntomanya egento kegendererete bono iga transformer yachire ase constituency ya Kitutu chache north igere ang'e transformer ya 10 na gento 13 buna nyigwete bono egento naye ngokwanda gokorera ona ntutore anda constituency ya Kitutu chache north ase omobungo korwa Chapet Mokaya ona are komosaba karanche aire gento koba gento gichinguru ekiara omonto kobe transformer na omonto bwate uchusi enene naende mpaka bare n'abanto eitaba eserikari gose bare trained by Kenya Power so rende ntubona buna bakachi baga twatwarire obororo ntokonyara koremereri komenya because twanarire stima atwagosaba ng'a amatangasa aya aike everywhere so tati twanarire stima ntonyara komenya minus estima bono egento ekiabere na especially Kitutu chache north chitransformer chia Rusi gwang'e chionsi bono inche nkumeti ng'a gaki omochumba oito anchete sana Chapet atare kore mang'ana ase president gose mbatokonye naende security erigwe engiya enyare korendwa na korwa bono togosaba iga transformer tese kobekwa ang'e na epara because yatware interest ere igoro chibe chikorigerigwa ase kobekwa are somewhere either omochie bwa omonto gose are na epara okwo nakwo okogani gwaito buna abanto ba mwaki bagendi inche nkorokwa orani onchiri ogeto inche ndwete korwa sensi aria iga ngoreta na epara twabere tokona omorero okona gotobora kere engaki toyoka chinsega chia morogoba iga osira kero kende ochi gocha saa chinsa 4 kero kende osire mpaka mambia buna bono korwa igoro ntwabwate morero nabo toborete igo mpaka rituko mpaka botuko mpaka bono mambia bwakire inche nachire komanya egento eke chinsa 3 ekianche iga narete ng'ore omorero kero kende omoto okagwerete ande okagwa estima ekabora bono nachire konya ng'a omonto nabo achete abanto bagasaria estima naende nkagerete ng'a nabo barase koba abanto bari batrainiri ba power ndoche ng'a na abanto kero bari basomerete power nabo baite gotoretera egesunta eke bono nabo tore na obokong'u twanarire estima buna bono chitinga nchire chigosiera estima ntomaete bono buna abanto bagocha koragera igo buna omochumba oito Chebet Mokaya igo tokomosaba iga atorwanerere arenge transformer yairanire ekiagera abanto ngochi gochandeka tore nyowe na abanto bagokora ebiasara mpaka bagaba nyowe mpaka nsa nyowe na chinsa 3 4 bono mbagochi gokora biasara ebi okonya omonto ensa yamo osiekire ase eng'encho ya obwoba tagochi gokora nyamu biasara binde abanto nabo tokoria obokima ntokorwa saa 5 obokima tokoria onye tinga echi nchigocha gosia chitinga chia amache ng'ai chikare chitinga chia amaguta ng'ai chikare togocha koira chipande tochigoserwa igo ekero narenge aria eronge konya chitransformer chiaibirwe 15 bono yaibirwe na ya 16 ase omogambi oito Honorable Chebet Nyakundi akogamba na ya 16 igo twagosabire gaki mobungo oito ototemere tore ng'a omorero oyo ntochi koba omosunta ime nomaete ekero omosunta ore ebinto ebi binge bikoba obobio bokobucha obosaria obongo bokoba igo gaki twagosoroire otorwanerere Sambaleta ngorwa Joseph Nyakundi orero ekiarege saa 9 egochimani esukuru yantenge itayanchire chitochi chigoka ase transformer naboka biringo chigocha
twabara bakwenda uchenjera ya nyakoe bagenda na ikipigipigi inye bono ntumaiti ngamba bantu kibarenge lakini aba n'abantu abanyene bari bamaite kwigora estima boronge bono kere twanyora yachire estima nera abantu bagutumia oseratinga nera tugujajira isimu nabone yani yaerire bono nabo tubwate gukumia tugusabe serikali echungusa abantu abakuiba nandi manye ng'abantu kibakuiba sinji muntu murita kuiba abantu bakuiba bari bamanyete buya iguru ya Kenya Power ngo tugusabe serikali etokonye guchakira rero nani mubungu witũ nere teimu akonye kumanya mang'ana ya ng'abantu kibagucha gitutu chache nubuti bacha kuiba ebintu ebiga aiga yekuru kumwaki bagendi ward Marani location mwaki bagendi location Marani county council sub county igorende kumuranje abantu baitoga abonywere bono kwestimira acheka kimokore kuri mamwabo karene mwasiomeri bona abantu bakoraranga no tura muntu ikoboka ngona jete koboka nganyora gento nkerianda igo musikali obwe sukuru natokonye taso goteba nga inchu bakimore gento ngoenda kire nya ikakumanya mapema angatokonye lakini bono ntugite gokonya igo tusabe serikali tokonye guchakira rero egere estimate je etokonya abantu etinga nejingoko jiri abantu jigutuga magena inchi kubya magena igo Kenya Power nero nere nsake no barangiri aromba gote barubi baru atigete igorende serikali tigatokonya